cream shop. Main Udah ice gitu. cream. Ini teman-teman refreshingnya dalam masanya ini. Coba Seza yang jelasin. Jelasin ada apa aja di sini. Ada ini es krimnya buat ludah ini buat apa ya, buat gelas. Di atas ini ada giniannya soalnya buat sleeping es krim. Ini ada 6 ice cream, 1 donat, 2 cake. Dan lain-lain. Yang udah gak sabar untuk buka ini. Ayo kita buka teman-teman. Kita buka dari sini. Ada di situ. Ya. Wow. Wow, stiker. Wah, coba lihat stikernya dong. Lucu banget. Ada yang ini juga nih, teman-teman. Ini buat masangin. Oke. Jadi sekarang teman-teman, ayo kita pasang teman-teman. Coba lihat Mei. Ini lihat nih. Gede. Nanti ketika sudah dipasang hasilnya seperti ini. Ini nih. Ini Mei. Ini. Ayo kita pasang. Astagfirullahaladzim. Nih, jadi ini kan sendoknya nih. Kalau mau ngituin sendok, nih kan kita gini kan taruh. Nih, kayak gini. Selesai. Oke. Ayo pasang Mei. Ini yang pertama. Yang pertama adalah memasang atasnya. Terus yang kedua ini. Ini kita pasang di sini. Terus kita taruh. Wow, jomplang. Tuh pegangin Sei. Jomplang. Sana Mei. Kita pasang di sini. Itu buat dorongannya ada di sini. Biar aku yang pasang. Ini. Kayak gini ya. Astaga, cepetan tekan. Dah. Oh itu biar bisa didorong ya? Iya. Oh, jomplang. Iya. Nanti Jadi dalamnya bisa kayak gini. didorong. Terus kita pakai potnya nih, teman-teman. Oh kita mendapat ini. Coba dengerin. Pasang dulu. Oh, jadi kita bisa jualan pakai ini ya? Iya. Terus ini kita pasang ini. Di mana itu? Di Pasang sini. di mana Di ya? situ. Ini untuk apanya? Oh, ini untuk nyimpan ice cream. Oke. Di situ? Terus sekarang ini ke atas. Lalu kita memasang atapnya. Balik. Oh, kayak gini teman-teman. Udah? Dah, Di terus situ? apa lagi? Ini itu ada di biar aku aja. Terus apa lagi? Kebalik. Dah. Dah. Sekarang? Yang ini itu ada apanya tuh? taruh di sini. Oh itu buat penutup makanannya ya? Iya, Biar nggak dilarut ya? cair. Biar nggak cair. Iya. Ini es krim, ini buat nyimpen es krim. Nih, caranya kayak gini. Nih, kayak gitu. Oh, ih, lucu banget. Kebalik kali Mi, dia harusnya begini Mi. Nih, ini kan
emang. Kita bisa jualan. Es krimnya taruh di sini. Kita taruh di Maaf ya guys, ada kaki orang. Tada! Udah jadi. Lalu ditutup biar gak cair. Terus ini ada tipnya. Terus buat ini dijalankan ini nanti pasang murah. Jadi terus teman-teman baliknya lagi. Oh gitu. Baliknya lagi. Balik lagi ada Baliknya lagi. Kita taruh ini. Ini. Oke, es krimnya ditaruh di situ. Dan ini jadinya yang masuk strawberry, kalau ini yang melon. Ya benar. Ini donatnya keren-keren ya. Dapat donat. Dah. Terus sendoknya taruh di mana? Taruh mana aja. Sendoknya dipegang. Tempelannya? Oh iya. Kita akan menempel. Yang ini dulu. Tempel yang itu dulu. Yang mana? Ini dulu, ini dulu. Ini dulu semua. Ini dulu semua. Apa yang ini? Dan yang ini. Ini yang Nah dulu satu-satu dulu. Meme dulu. apa yang ini? Ya, itu ditempel di mana tuh? Di sini. Oke. Ya, Harus hati-hati. biar enggak dulu. Yes, jadi pasang. Terus yang ini, Dede sekarang. sini. Iya. Di mana? Terbalik. Ya, miring teman. Gak apa-apa. Bisa gak dibuka? Abis itu harus kita deh. Dah. Terus tempel bagian Kamu menunya. Menunya dulu, Mei. Ini bisa enggak? Bisa. Di sini teman-teman. Tada! Jadi, Menunya. sekarang Giliran aku. apa tuh, Mei? Itu buat di mana sih? Ini buat di sini. Iya. Oke. Sobek. Harus pelan-pelan ya. Ini bantuin. Dibiarin. Dede juga. Wah, sangat susah. Ya. Teman-teman, aku mau masaknya. Ayo kita pasang. Pasang tangannya sih. Ya. Kuenya tuh ngambilin. Ini kuenya.
Disusun lagi es krimnya. Wah, sudah jadi. Cantik kan teman-teman? Waktunya berjualan. Bunyiin dong, bunyiin bisa gak? Kayak orang jualan donat. Kita kan jual es krim. Es krim itu dong. Aku mau beli es krim, Bang. Yang mana? Yang 10, yang 15, atau 20? Aku yang Oh, mahal sekali harganya. Aku mau es krim hijau, putih sama pink. Belum. Mau yang mana ini? Tadi kan aku pilih putih. Putih, terus beli sama pink. Yang mana ini? Ini atas. Ini atas oke. Putih ya. Widih. Say, udah jadi say. Oh kayak gitu kok bisa sih? Iya. Iya. Ini coklat biru. Ini banyak sekali. Lagi. Lagi. Yang biru. Sampai ke atas nih, sampai penuh, sampai semuanya. Enggak ah. Terima kasih, bayar dulu dong. Makasih. Mantap jiwa. Teman-teman sukanya rasa apa? Teman-teman sukanya rasa apa? Komen di bawah ya. Es krimnya tinggal 2. Tinggal 2. Wah, diborong Seiza nih ya. Udah ada dulu dong.